Hu khou dungc bammei, chana puna swmei gal, maruina galau, cham mei pan mei rup, mei na nunc swmei, meic kaina nunc swmei, kanu khang sap ta the, ai meic rung khou naimei lat kan sa ni, minute 5 lu na share swmei. Ai kaganv thau kamei tingkum 5 lu khou sap ta the ni. Manipur zam district kan sa hei posting kalai kalaina tat the. Tamenglong district hei main akai zam district the. Tau thu Noney swna padak the ni, kanei district kanei the. Senapati khou ni ADC, Additional Deputy Commissioner swna kaganv sa guanglou dui. Akai tribal sap ta the ni, Longmei, Zemei, Liangmei, Longmei, lungc gaymei lam thu gay thu tat the. Khou zang khou ni SDO swna kaganv kabam ngasak talou the ni. Kum kuina meic lung, meic hu khou how kamei azam, meic lungning khou phau kamei azam observation sap ta the. Ai study swna tu sa tuang amei, data naina sa tuang amei, meic lungning khou phaumei ta, meic pey khou ladou ni tuang de ni. Akai hei tribal people de ni. Tribal people samei katina developmental process khou, socialization, modernization khou katina meic lei tang sui, tang diam mamei sap ta the ni. Mei zam, kanu zam, character kan sak naina. Mei character hei akai khou tau hei pat pat ngam mak kum sw bam de ni. Mei rina akai zam economy khou social development, economic development, educational development, mei nunc khou tina stagnant nai kum sw tuang ni. Ma, samna sa kang khou hei, akai khou workforce ni youth zam pang thu gayna how kum sw dena ni. Kum ki kum bo tiki, sing thu hei tawmei Tamenglong zam lam thu ai maximum try ta kum the khan the. Kai khou hei, tat gay tuang thu lau khou tat bammei howmei taanv ruina sw bammei hei zang khou ni the, sing khou ni the, kabam khou thuy sap ta the ni. Galau kapang kan tatmei na taanv talau kum sw tuang ni. Ganvthau nunc pui suan trut lumei na pat gay kum sw tuang. Mei hei gaymei khudam khou thu nam mak tuang ni. Mei gaymei sign thu nam mak tuang. Development khang sai tu thu, it is not a good sign ni. Kum bo tiki tau hei, tau zam khou thu, lairik heimei rana dai gandhi dai thau pung sak khang kin nam e. Taanv tanmei le dai thau khang de twna makum tuang ni. Samna sa kang khou hei, for example, kai dai thaumei hei United Nations Development Programme, UNDP bang khou hei akum swna dai thau, kanu zam program hei, hei, na kha ha, lelamei eradicate sw khang e na kanu zam program ha. Kumna ki inequality in the society mei minimize sw khang e na ni, kanu na yardstick kan sak sw rang ki, akai zau pui kang khou ha, kanu hei Human Development Index twna khat nai ni, kanu na yardstick. Mei khou hei nai bammei nunc ha, kandih nunc ha ni, tumei zangmei lairik laisu, medical facility, every factor nunc khou gay tap tamei tei Human Development Index khou hei, hei tei kapi lu lou rang ke mei nunc na gaymaimei the twna la tuang e na ni. Europe khou bammei kandih lau lau na Norway kummei Greenland, Iceland nunc hei Human Index khou kau tap ta e ni. Southeast Asia khou thu Hong Kong, na ka Singapore ni. Hei kummei na kum baihmei thu kau thuimei Australia hwan na. Kumna ki khou khat da kuina ai na sa nimei thu kai zam khou hei character kan sak nai na. Kada kadang na tu sa the ni, character kan sak nai na, akai hei kum bo tiki, kum zau kang khou howmei ha. Hei tribal characteristic sa ni ni, kazam character nunc khou ha. Akai hei drama khou lung gay de, peyna ta sa de, human value ethics khou peyna lung gaymei de, hei sense of unity peyna kawmei de, blood relationship peyna kaw ma, sakhwang swmei de ni. Kum bam khwan si thu negative side khou zau kang khou akai geographically isolated swmei tu. Economically, socially, educationally thu backward swmei tuang de ni. Kumna ai na sa nimei thu economy, education ne mei la khou ta main ne sa ni tuang ni. Kumna tawmei ai sa nimei na tawmei economic development, financial position develop swmei tu khwan thu, kamei na ka world khou taw nai bammei kandih khou ha mei ngam patna dai thau pung e namei ta ai ding tanna ding ngam pung e samei how mak tuang ni. Kumna samna sau kang khou kai Human Development Index ta lou du darang ki khou kana thana kan kana thu development nam yardstick ki gross domestic product, GDP kawmei ha. Samna sau kang GDP kaw suimei taw taw swn tu USA ri ni. China, Japan, Germany, India ke mei ra khou ta just 10, 20 years khou ta khou Germany replace swmei na karam man tuang e na ni. Mei nunc hei kai education khou ni peyna kaw rengmei namei na kra Human Index Development khou kaw suimei tu ruina education khou 100% de na. Even Ukraine hei 100% de literacy rate ha ni. Iceland, Norway, Denmark, Switzerland hei 100% lan de na. Kum sin thu karamei GDP khou thu kanu hei di kam thu kaw mak tuang. GDP khou kanu na kaw suimei the taw sina kana sa bammei nunc rui na. GDP kaw suimei hei kazam kasian kalan taanv chuimei gang chuimei thena tingkum kakhou. Mei nunc li akum sw bo tiki taw zam world li control sw tuang ni. Kandih khou ka lelamei pat puni, kanu na kha puni, issue kanai puni, kanu gangna settle sw puni, kum thu tu kangam tei how tuang ni. Kumna economic factor hei lana tanuhmei twn de. Economy gay tu thu, individual khat rui economy gay tu thu, kamei survive lana sw kan de. Kamei gaymei samei kazam family gay kan de. Family gay tu thu kakai, family nunc rui na kairuang kasiam kan de, kairuang gay kan de ni. Kairuang gay kan tu thu, kakandih kazat na gay kan de na. Kumna taw hei, aina zaucna taw kara sa de, ta kum talai riang neng kuay riang mei zam experience khou howmei hei. Kapang kanaimei rui na youth sap ta tei kummei nunc rui na, karungning keina, syan taanvmei namei ta kazam, kamahei masing khang mei ta, kamlou kum suina ni taw ganv khou ha. Mei rui na, ta ultimately, tingkum kasak tang khou thu, akai hei, meic gaymei rak khou dui zak ngam mana lup nuhmei sang nai tuang ni. Na akai, maruina sabon guay, thau bammei satra satri nunc guay ha, kamei kamei taanvmei, kamei kamei swmei hei ram khou ta, kamei kamei na lani mei nguimei. Interest laimei jaga khou karam khou tu, nang doctor sw mak nuhmei, nang business sw mak nuhmei, nang sports tri mak nuhmei, samei tu compel sw nuh mak ding e ni, kamei kamei kuimei jaga khou ta, interest naimei jaga khou ta karam pei kang khou zauc pa puni, karam khou ta, sincerity naina, dedication naina, determination naina, sacrifice naina, swmei kage nai e taw tu competitive world tu the, survival of the fittest samei ganv gang the. Survive sw e sa ni e, survive sw khang e sai tu thu karam tan pi tei, dedication nai pi tei, determination nai pi tei sa ni em de. Na, taw hei akai economy khou kum zauc kang khou geographically isolated sw the. Kum tu akai land use system ke nuh mak khe. Financial institution zam mateng kazauh mana factory, entrepreneur, ka factory na kazam khat sina sw ngam tuang na akai economy thu small economy the. Akhang tu khang na zang khang na akai ke bang khou na, kona tu lui the. Hei tu thu surplus nai tuang ke, surplus nai mam san tu development nai tuang mei, market nai tuang mei na. Akai ai na akhang darkar oi bam khou hianna phungc pat ngam kang khou, langguanmei ni tu, lau luaimei ni tu, gak luaimei ni tu, luai luaimei ni tu, thingthai hei ralingmei ni tu, akhang rui hian phungc pat kang khou tu, market gang puni, surplus nai puni, abang, at ai rui na masei ta kataanv ti ngam puni, dai thau cham puni sa ba de. Na, akai zam economy thu thiam e, market mai, nang ki, sisinna bammei mechanism mei simple de ni, dai thau khang gat de sa ba de ni. Kumna ki innovation, innovative mai ni. Kum kayna mei hei taw taw lairik cham bammei nunc hei nang ka de government job phang khang lana na mei na. Lairik samei thu knowledge ti khang de ni. Education na knowledge provide sw khang de na. Mei knowledge ta phang la ki, ai apply sw ra ki, ai mature phang khang, prosperity nai khang, perfect sw khang kalam ni tuang de ni. Government, lairik chammei na government job khang e sai tu thu, mei ta kasuaimei kage nai da puni. Akum bo tiki, taw hei 2011 population khou nai the tiki, 2021 khou thu akai population census sw ngam mak khe, complication na kazang nai tu kina. Na, tawmei 10 years khou population phu tu tuang thu, taw taw akai lising ta lak tamlu khang e samei namhmei na ni, taw progressive calculation kanai na population na kum calculate sw tu. Hei tu sw pi kang khou almost taw 40 plus bam khang di na ni. India zam population 1.45 billion ta the, China tu hian thau khou tei sa pra. China tu 1.4 billion maintain sw bam de na ni. Kumna sanimei thu, taw hei population gay the, government job taw taw nai bam khwan nimei ha. Taw taw government job sin bam khwan nimei, Manipur khou ha, nearly 90,000 ni. 90,000, 1 is to 40 di na ratio ha. Hei zumei khang government job provide swmei thu nuh ni tuang mei sa pa ni. Kum tuang thu sinpham khat thay khang sw ra ki, mei khou ta expertise sw ra ki, mei khou ta lingnam khang, aina productive sw khang, resourceful sw khang, mei na kage nai de. World khou dai thau bammei, India zam state nin khou ni dai thau bammei ha, industrious factory dai thaumei, industry dai thaumei, state nunc li de na, Maharashtra richest state ni, hei in India khou thu Maharashtra hei richest state le na, mei ki resourceful guay bammei kanu khou tu industry padik nai sa pra ni. Kummei zaeng khou de mei kumna akai taw thaumei chabon kei kina taw hei ai lang kha swmei tana kum lei rei bam mak khang ni, kaganv ti mai mak khang, karam nuhmei ka karam khang, mei tu sui tu tu, mei zam family dai thau puni, akai kairuang dai thau puni, azam community dai thau puni. Kumna ki khou education khou ha, minute khat kanei na sa khatlou da nimei na. Akai hei quantity, quality, Kum zauc bi kang khou education ke peyna gay simei thu nam e. Dat phut dat phut patmei nunc ke nai bam di ni. Hei khou akai khou IAS kummei, doctor phaumei, engineer phaumei ni, scientist azu ke nai bam the ke, hei thu kasing thu lau de na. Kumna, hei hei, mei nunc ha, karam tanmei nunc lan de. Samna sa kang sai thei thui rou. Hei nunc sa tra sw bang kummei civil service pak the, group B paleina, tha dammei kang khou tu, na ka, kanu zam, kanu thu UPSC zam khou thu, padik nai na ni, board ha one, two, three, four na kata khai pat tu masei gay tu tuang thu, kamei tamei chairperson, chairwoman ta, ka, na ka, Bengali tai tu na ka swn, mark phang pla khe sw ki, kasan gu damclou tuang tu pat de na ni, kamei hei 100 na tha tuang de na. IPS tau galau ka angam ni, nei nei ai class kahian gang e na, bon kasui cham gana gang tuang de, class kahian gang e. Charinmei de na kamei hei. Graduation loi lak khou tha bammei determination ni charinmei, sacrifice charinmei zam de na, dat duak pak de na. Determination, sacrifice nai ngammei tu thu, ning pu ning kha khang ni, chang ka tu karang gang gang tu di, khwana tan, karam tan, karungning thanmei ta, tingkauh lak guang na ka ni, chang ka tu lak guang ni na, chang ka tu ti diu kan tuang de na. Na, cham bammei, lairik cham bammei nunc kiu na, karam tan khou, pa tan khou, kaganv nai nang na de, kaganv cha khou swrammei tu thu, tingkum lekdei kai, hei nu tu thay the na ni, ganv thau, tau hei tingkum lekdei ringu gangmei masei ta tuang thu, theidau hei lairik cham bam galau bam kang kat si sw ni tuang mei, lairik chammei khou tiam nungaina swna. Oja nunc na kagitmei khat ni. Nungai tuang mei kum sin tu determination naimei masei nunc tu tat ka tuang ni. Kumna, sacrifice ki sw pi ta de, makai ramna nei ra zang gayna, kahona ta bang khou ta ai ganv sak tu, kaganv ai, kazauh ra ge sa pi ta de ni. Ai self control kau pi ta de ni. Na, education ni tau hei, zauc kang khou, Manipur khou hei, akai zam swna tu peyna prosperity mai future peyna how gaymei tu howmei ni. Chammei kasing tu gay de tiki, peyna serious swmei, akai kairuang khui sing, meic kai kairuang khui sing, zauc pu kang khou tu peyna tu lwm gaymei tu swmei. Ki aina tau sa nimei ha. Maansei nunc na sa na, education chu de graduate lui the, MA lui the, taanv phangmei sa ni. Chum de, hei the, ai deny sw pran namei tiki. Thowkai, thowkai tu tabui nai bo, tu karammei tu ta tuang ni. Graduation lui, MA lui namei ta, 12 standard lui the, kazam, kazam, nang khat sw bammei ha. Tau chu specialize jaga tu tuang thu, zuk tu tuang thu, ka, just graduation swmei tu rina thu, sisina bam lau gang the na. Clerical staff, hei ta na phau sini, computer adi, smart sw bo, adi, nang khat thay bo, na zauc da gang the na ni. Kum nung tu, lairik graduation certificate khat rui thu nuh mak khe na, sufficient sw mak khe na. Essential qualification samei tu tang mak khe na ni. Kumbei zaeng rui na, hei na, ganv thau nunc khou tu na mak khe de, galau nunc, ngarui na ga na nunc sa pi ta the. Sa nimei hei, specialize sw khang darkar nai, tau ganv khou thu ni. Hei ta namei ta thu prospect mak e. Nang ki akai ran de ki sa nai, taanv phangmei, na thu lairik azu cham tang ni taanv phangmei. Interview azu kathau ta than ni tuang ni. Azu ra form fill up sw ta, azu ra interview face sw ta, azu ra exam tha ta na, thamei lau khou tuang di de. Akai kairuang khui thay khui sa tuang de. How gang khui sa tuang de. Akai nac nunc khui how the, meic kai nac nunc khui how the, bam namei khui how the. Tha bammei twna. Tau tu railway zam tha tu, banking zam tha tu, staff selection commission zam tha tu, padik nai the sa ba de, la bammei phay khou la tuang, mei sing khou la tuang de ni. Ai na lung gaymei nac nunc nai na, kai kairuang ki tik tik de gay mai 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 ni. Tha tu pat de na, la ta ngam ga de na, central service gut ngam ga de sa pra. Thamei tu thu phang tuangmei ta gay, in tu in kailou tuangmei na, ha pa tu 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 swlou tuangmei ni. Kum khui na, akai nac nunc ni, hei tang na thu, thay pi ta tu darkar ta tuang ni. Nang ki, tau hei Manipur hei, peyna corruption kau e, kum kau e, kum kau e sa pan de ni. Sa bam khou tu na, karat de na ni. Ai na sa nimei, azam experience khou sa nimei thu. Hei zumei ta kin lwm bam nang e. Negative la ni ke la nang e na. Akai optimist kin kasak sw khou na ni. Samna sa kang khou, how kuri sa pa de ni. Tau hei grade third, grade four nunc de na, masei na, kalang khat sw ta ne sa bammei ha. Mei hei, kum bo, tabui zam jaga khou sw bo tiki, interview khou ta, personal test khou ta ni. Tau tu grade third, group C re, D re, personality test sw nu mak khe na mei ta khang mark lou mak khe sa pra. DP na order pata nam kazam the na ni. Tau tu interview sw dan tuang khe na, written test khou base sw ngam kan de na ni. Written test hei adi kam tau tu, the clarity nai bo, kum transparency nai bo, sa kang khou hei, akum bo tiki, hei, tau tu, kem padik padik nai ding the ni. Right to Information Act nai the. Azam answer script tu apum kak zauc nu e sa pra. Tau tu siruan MPSC nunc na tau, mains exam tha khang khwan bammei nunc na. exam sw ta lap laki kazam prelims zam note ki ta pat thau the sa pra website khou pat thau ki ai sw ro kummei ta adi chum bo zauc nu sa pra ki tiki ai khat copy ka phung the azam swna azam answer script tiki copy khat tina duplicate khat tina ki tiki pat thau the kanu zam website khou ta ni tu ai kakhan phung kakhan bri samei ai thay the sa ba de na. Na taw hei kahu nungc thu tingkum kakanei thu MPSC na doctor phay thumh dou lak tuang e. 107 na dina qualify swmei. Kumna tuang thu 200 na ka, kumna tu 200, 190 tu guay thu la mang ding the. Kum tu kena ad hoc khou main mung thu nu mei thu contract basis khou ta government na department na la de ka ding tha ni. MPSC na la khou ta qualify sw ta thu dat zut phu ta kan de sa pa ni. Kumna lwmsimei na ni ke sw nang e, mana kake optimist ke sa sw khou positive line ke la khou na ni. Kumna ki khatdar ki taw san gaymei sa ni ni akai ku hi asa mana taw Manipur Staff Selection Commission ke kasiam the ni. Mei nunc ni na taw combined service la gang tu tuang thu department na matik matik lamei de ka sw ni dom khe na. Karungning thanmei katina karam danmei nunc ha suai mana phang kan de ni. Kumna lairik chammei nunc ke cham chui lou o. Kaganv nai nang mak khou de, satra sw nang mak khou na de, tingkum chui charuk bu sanei bu tang khou lairik pat na gut bot kaching gut nuhmei na. Nthaumei ganv, kapang kan naimei ganv, tu mak si nu, zip mak si nu bei ganv khou ta. Khou ta de de, karam lou nimei thu. Kaganv nai nang mak khou sw rou mak kha. Karapou pei kei khou lairik pamei sang tu ni, karapou pei kei khou taanv taanmei sang tu ni, ai rina thay the, chawmei pang kan mak gang the, sw nimei le, le kachin chana mak khe sa pra ni. Tingkum lek dei ding tang ka kasi sw nu zana mei. Na, taw ki, kaganv ni la gay de, na ka lou khou lina kena, na ka function sw bam tuang de ni, na, meic gaymei, galau nunc swmei, meic na nunc swmei khou sa nimei thu. Taw ganv ni peyna competitive swmei ganv da the. Kumna akai hi, meic zam phayding kasiam pi ta de galau mum nang khou ni. Phayding kasiam lana akai keibang gay puni, akai keirong gay puni, akai community gay puni. Kaganv cha nang mak khou ta, karam loumei ta, kaganv ni hian kana sw nuhmei, kumbui zaeng khou na, satra sw nang mak khou, satra swmei rana rina, government job ta khang lanamei de. Taw hi samna sa bu kang khou, workshop sw khou do, dukan dungc khou do, samchap bam khou do, any field khou ni, ai ling ngam khang, ai dedication kazauhna. Samna zauc kang khou, taw hi zauc pauhna workshop sw bammei taina nunc thu, turup tumei lay ni. Taanv chui de ta bam thu taanv bammei ran de na ni. Kumbui zaeng khou de, resourceful sw khou, sinpham nai khou sap ra de ni, lairik tarana ke namei na ni. Na galau bam nang khou, sin nuhmei sinpham khat, karam tan khang, mei, lairik chammei samna sau kang khou, PhD swna chui tu sansimei kan sa thu tingkum tamlu la nina. Chemistry rui khou PhD swmei thu kazam solution gang ngam makna. Kasiam ti tam mak, kasiam ti tam mak ni kanu thu lam kaphungc pak khang tuang thu tam mak. Khou tu oja nunc ruina kasansina head of department ta rou na ki kai galau tamei thu gay the. Assistant professor kummei, associate professor swmei thu professor kunina karamna kazam satra tei PhD phungc pat gay khou na lou punina. Hei ta namei head sw bammei nunc thu nang nuh khang sw o twna trau khou ta oja rui ke mating panglou mak, tingkum charuk chanei guna ni tamlu hiammei rana dena. Lairik chammei ken thadanamei kaganv gut tuang dina ni. Lairik chammei kumna sinpham kakhou ta kena try mei kumna dedicate swna kaganv pakai tu zauc pau mak khang e mai na ni. Aina sanimei thu, at least jaga kakhou, hiram kakhou, ai master sw pi tei, ai expert nai pi tei, kumlang ki ling ngam khang sw pi tei ni. Mei hi galau bam khou, pangkan nai nang mak khou, kaganv cha nang mak khou sw ni tuang de twna de. Aina thayna, aina study swna sa tuangmei, meic hu khou howmei, taw tu tingkum gen gay gang dun de, meic hu khou bammei, kairong khou how bammei, na ka, kuaymei khou, azam environment khou how bammei nunc ta, na ka, ekmei tancha la raki, mei tuangmei na nunc swmei, galau nunc swmei khou ni, laa tow rou nunc tuang de ni. Ai, hei lakang kha kanei sa rou ki kum nganv kan de. Thank you. Thank you, sir, for your insightful and thought-provoking remarks.